Hallelujah. Amen. Pathen chu loupina chang hen lang. Hapta masa ahin Pa Thangsei in, he o, eitin, jingle, jingle, nei thei dem, nei thei dem, atin, hithei louvin program dang dang kanei jeh chun, tuni hi kakitem lhonin Pathen lungsetna jalin, kei jong taona lamkai in pang thei in phat hoitah Pathen in tuni phat eipeh jalin Pathen chunga kipa thu kaphon hen lang. Tengle, Pa Thangsei chunga jong kipa thu kahin phon hen lang. Tuni chena nampi a dinga, taona mei tihkhom dinga, tunia jong hung ho, sah le lhanga hung ho jouse chunga jong Pathen minin nachung uva, nangho hung tahih leu chun, kachangin pao leng, mingol nei hisah diu. Hia chu houlim leng, nangho nahung jal uvin, tuni hin houlimna kanei thei ahin, mang thei dinga kaum ahin, nangho chunga kipa thu kaga phon hintin. Lasa, kamasanga lasa ho chu phat athem thei lheh jeng uvin, phat lah dan u chu. Ken jong amaho a pat jing copy in bol ing kating, thil dang tampi sei talouvin, Pathen thu a, taona toh thu in, taona toh kilhonin, Bible chang hin simin kating, phat kan pat jeng ding ahin. First Peter bung 1 chang 15, 16 hi sim hitingun. First Peter bung 1 chang 15, 16. Sim hitiu. Nakou pau athen bangin nangho jong nun le khan jouse athengun, ajeh chu keima kathen jeh hin nangho thengun tin akisun e. Rom bung 12 chang 1. Rom bung 12 chang 1. Chuti ahijeh chun sopite, Pathen lungset vang hin nati pumpiu chu lunglhen thengtah gan kihing lha bangin Pathen lah thei dol tah in Pathen a kipeuvin tia kahil nahiuve. Hichu nalung uva lhagao a nahounau ahi. Pathen thu, Pathen a thu abohsa, eiho a ding iboncha diuvin phatthei eiboh piu hen lang. Chomcha kimin, kaloiten chomcha tin pung ni chang ahin sei jin ahile, adih poi kana ti jin kaloite pastor te ho koma chomcha kim ti chu chom jong chom lou, sao jong sao lou tina ahi e. Hiti ding chun hung kisang kating. Ahile kan kote itao masang uvin, chomcha kitilkhou ding kanom in, ithupi diuve chun tunia hin kisuhthengna thupi ijah khah beh lou diu ahin, kisuhthengna ti hi isei diu ahin. Pathen in thuphon, Pathen thuphon tamtah ingailhah nauve hin, tuni hin ikitilkhouna diuvin ni kahin suhlang nom in, hiche a kona ipansat diu ahin, akhatna a chun Pathen in eiho koma angeh thuphon a ijah diu ahin, chomlam sei leng, nathen dingu ahi, kisutheng un. Akhatna ahin, anina Pathen thuphon ho lah a, anina a chun Pathen in angeh chu ahile, gamsung sutheng un ti hi, tuna hi hiche kahin suhlang nom ahin, jou tengle itao diu ahi e. Amasapen in eima kisuhtheng ding ti hi point khatna a iseidoh nom un ahi. Eima kisuhtheng ding hi tuni hin kahin sei. Theng un, nathen u diu ahi ti chu thupeh ahi e. Angeh jong angeh ahin, chuteng le thupeh jong ahi e. Koiho koma asei em tile nang le kei atahsan ho aseina ahin, kisutheng un ti ahin. Ahile tuni hin Pathen in kisuhtheng dingin aseiyin, Bible chang kahin sepna chun, nakoupau athen bangin nangho nun le khan jouse atheng un, ajeh chu kei kathen jeh in nangho jong theng un, ti chu ahin. Achuti ahile tunin ka inkote, Pathen thupeh chu ihe tauvin ahi. Hia chu tuna hin Pathen in nang le kei a dinga kum ni veng veng hi nang a dinga thil loupi tahtah, nampi a dinga, tuna hi thil loupi tahtah eiho a dinga eibolpeh tauva, tuna hi lungmong le lhamong a thil jouse khonung chan gei a dinga Pathen in tuna inam uva dinga hi thil gontohsa akoi ahita ahile, tuna hi nang le kei in jong Pathen in theng un ati ahile, athupeh chu tuna nang le kei in jong athupeh chu ijop chu ngai ahi. Tunin ka inkote, hia chun Pathen thuphon a chun ipi asei em, tampi um jongle, atahsan ho jal a nanampiu kahuhdoh ding ahi. Pathen loupina chang hen lang. Na. Achuti ahile, atahsan ho jal a ati teng le tunin, atahsan ati lah hin, kei jong kapang in, nang jong napang in. Achuti ahile, atahsan ho jal a chu nampi hi melmate a kona eihuhdoh diu ahi ahile, athupeh chu theng un ati e. Na, tuna hi, kei jong kathen ngai, nang nathen ngai e. Pathen thupeh ahi na. Teng le, Pathen thuphon a chun ihe kit uvin. Vannoi mite akeh khat nadou diuvin hung kisa jongle, Michael naveng diuva kakoipeh uve ati. Pathen eiho a dinga, kati na. Pathen eiho a dinga phat dan, Pathen eingailut dan ho hi, tuni hin athah in geldoh kit le hung inom in ahi. Kanam, koi nam hijongle nadou diu akigo aum ahile keiman kakimaitopi ding ahi. Hitobang Pathen in vannoiya nam chitin namtin um jongle tunin Pathen in nangho nam chu namdang nadou diu ahung pot ahile ven, nangho jal a kit ama chu kakimaitopi ding ti chu na. Tunin. Hia chun, hoitah in ngaito le hen inom in ahi. Vetang Pathen thuphon kit chun, chidang namdang ten nagamu avelel un ahi. Ahinla keiman nangho kapehsa ahi jeh in, koima chu, koiman chudoh thei ponte, Pathen in asei e. Pathen loupina chang hen lang. Vetung a Pathen phatthei ichan dan ipu ipa teu gam pha pha a ana chensah in asun apa te ho. Ju le va, tui theng, na gam pha pha hi, chidang namdang ten ichen khompi te ho, ihetsau hi, tunin chenna dinga aduhchat u. Gam hi neh dinga aduhchat u. Hijongle Pathen in koiman chudoh ponte na. Tunin. Ahile hitobang Pathen chun ven ka inkote na. Eiho a dinga kulpi a kisona, nang le kei a dinga tuna hi, imasanga hi thil loupi tahtah eibolpeh ding akoisa um ta ahile. Tuna hi athupeh chu ipi ham, tampi um jeng jongle ka inkote nathen ding u ahi. Na, nathen ding u ahi ti ne. Tuni hin, hijeh chun, hoitah in ngaito te. Khat gasei nalai inge kati. Atahsan ho jal a, na, nachennau gam hi, kapeh ding nahi. Amavang, tuni hin, keima eitahsan ho chu, khang 10, khang 10, nacha, natute, khang chan geiya phatthei kaboh ding ahi. Hallelujah. Pathen loupina chang hen lang, tunin, kathanom in, na. Amavang, kan kote, thanom um in, phatthei eiboh diu ahi hiche chu. Hijeh chun, iti lampi a phatthei chi chom chom a ihung chan diu ham ti chu, ihethem pouvin Pathen in aban ban a hi, ihin het diu ahin phatthei nachang um tai eina tiuvin, hiche chu. Ahile, athupeh chu kisutheng un. Akhatna point khat chu ahin, hichun kisutheng un. Nakisuhtheng diu ahi ti chu. Tuni hin, hiche hi iseidoh nom ahin, Pathen thupeh ahin, kisuhthengna. Ahile kan kote, Bible bu 60 le bu gup ma hin, Pathen in thenna kisutheng un ti hi 1060 vei akisun in ahi. Old Testament a hin 760 aumin, New Testament a hin 300 akimun ahi. Kisutheng un, theng un, theng un kiti hi 1060. Hijeh hi chu Bible bu 66 ma hi. Achuti ahile, tuna kan kote, na, tunin achate chu, imalam jouse a, ithen diu chu, Pathen dei ahi, ipao dei chu ahi, ti chu, iseidoh nom ahin. Le, in ve vo, kei nang nen ven kating, ikideichat chu hilou. Na, hiti chu hintin. Kivetto ahile apha. Na. Achu koi bang midang koi khat hun. Houlim ahile. Kang, tia khang hilou ding na. Kivetto diu ahi a. Chun. Ahile, kisuhthengna. Thucheng hi. Kisuhtheng kiti hi. Kan kote. Pathen a dinga khendoh tina ahi, kisuhtheng hi. Tekahna chu, hiche khongmol hi, na, hiche khong hi, kan kote diamond hitan. Tunin diamond hitan Evangelist Mangboi dinga hi, kakoi chu. Ahile nahon nahung sei u chu, hithei lou. Evangelist Mangboi dinga, achom beh a kakoi ahitai. Hiche banga chu kisuhtheng iti tengle ven mi thil dang dang a ding hilouvin, tuna hi Pathen a dinga achom beh a, tua chu nang le kei chu Pathen a dinga ikikoi chom ding chu kisuhtheng ding tina ahi. Na. Ipi jeh ham iti ahile, ven nang le kei hi Pathen in Jesu Christan athisan a eichohdoh sa chu ahitan ahi. Kei jong hi nanga, Pathen, kei a kahi tapon, nang jong nanga nahi tapon, nang le kei hi Pakai Jesun athisan a achohdoh ahitah jeh a, ihitah jeh a chu, tuna hi eima nop dan dan a hinkho mang dinga aneipa chun eiphal lou ahitan. Hia chu, eichohdoh pa a dinga chu, achom a kikoi chom ding tina ahi, athenga. Hia chu ibola ham tile hiche chu First Corinth bung 6-na chang 20 a chun, nangho manpeh a chohsa nahitau hichun, natahsa chunga Pathen choi ahin hichu Pathen a ahitai ti. Na. Abana, ibola achom a atheng, kisuhtheng ding ngai ham, iti ahile, tunin, First Corinth bung 3-na chang 16, 17 a, nangho manpeh a chohsa nahitau hichun, natahsa chunga Pathen choi ahin, hichu Pathen a ahitai ti chu. Nang hi nahi tah chu. Na. Hia chu chuti ahile, Jesu Christa huhhingpa dinga kakisan laitah a chu, kei hi kei a kahi tapon, katahsa le kalhagao hi Pathen a ahitan, hiche ni a pat a chu Pathen chenna in kahitan, kei chu kei a kahi tapon ahi. Hia chu kei deidan dan a che ding kahi tapon, kei deidan dan a katahsa chu mang ding kahi tapon ahi. Aneipa deidan a kamat ding chu ahitan ahi. Na. Ahile tunin kan kote, tua hi jou teng le ikikhen diu chu na in cheh, in cheh jot diu ahi. In nalhun teng le, nakot naga hong tai. Kot naga hong tan ahile, kot naga hon hon ahile, na insunga chun ven feet 3 in ani kithadim sel le, nalam de mo, nalam de. Koi ham alam dinga? Ka kipah e, koi ham ka ana tha, ati de. Koi ham alam dinga? Na. Koima ilam lou diu ahi. Ilung na de chu. Na, ilunghang de chu. Koi ham einuisat a? Na. Koi ham ka insunga e tha chi vang noma kalha lou de ti de. Tuni na insunga e ana kitha chu. Tucha ham, ahipem khat na chu nalu a nale mang thei chu, nasuhtheng thei chu. Na in a min e ana tha, nasuhboh ne, nalung nat thei ahile tuna Pathen chenna, Pathen in, Pathen a natahsa chu nangma deidan dan a naman ahile, tuna hi aneipa chu, tuna hi nachunga lungna ding ahi. Na, hia chun nachunga kipah lou ding ahi. Hia chu Pakai kampau, Pathen kampau asei chu tarik 21 na. Keiman athuphon a chu na. Ven, najeh mun tin nasugim jeng jongleng hung uvin kihouto ute ti chu. Na, hia chun Pathen hi kan kote. Na, hia chu tuna hi ei hi ikisuhtheng ding chu poimo ahi ti chu iseidoh nom hi chu. Ahile tunin kisuhthengna dinga dalhah ding um ahi chu kan kote, na dalhah ding. Ipi pi ham? Kisuhthengna ding ahin dalhah ding aum in ahi. Hiche dalhah ding chu ipi ham tile number 1 a jousei. Number 2 a neh guh chah guh. Thumna, neh le don, chep le mum, nun le khanse, umchan hoilou, chuteng le chonchan hoilou, jousei, tunin adang dang, tin alai hitiu. Kasei jou lou, adang dang. Kan kote, hiho chu, tunin napaimang ding ngai chu. Hiho toh nakikhenpi ding ngai. Kisuhthengna ding ahin. Na, Pathen dei a hinkho manna ding ahin. Tua kahin sei ho le adang dang um nalai in, hiho toh hin nakikhenpi ngai ahi. Hijeh chun kan kote. Vetang, miching mithem hon, mi khat in beri jang khat achep chai a, ahinkho, na, ahinkho, sopite, minute 1 akim, asukim jou e ti chu. Ju khatvei kidon a hin minute 20 hinkho akim jou e ti chu, asukim jou e ti chu. Tunin Pathen cha nahitan, Pathen thuphon in nathen ding ahi eiti ahi, Pathen in eiti ahi. Kan kote, hoitah in ngaito hite. Ven, beri nachep ma, tin kati, beri nachep ma, o Pathen in nathen ding hite thupeh eipeh ahi jeh in. Beri hi ngol tang kati nati a. Beri nangol a, beri nangol jal a, Pathen jal thupeh nanin a beri nangol a. Beri ngol jeh a, nathi jongle pha chu la. Phalou. Beri nachep ma khaini talap raja, ahile ju le sa. Naneh a, cancer a nathi sanga, Pathen mina beri, ju le sa, talap chep ho jouse, Pathen mina nangol a, hiche jeh a chu nathi a le Pathen a dinga chan nanei ding chu la. Lo, tunin. Kan kote. Jesu Christa nangah dingin Gethsemane hon a pat in na, tunin Calvary chan gei, nang le kei a dingin tunin akijep min, akikhen in, ahivangin athoh kut kut in, mihem hina melin, mihem hinan, tunin nang le kei dingin, na asah in, na lou bangin aum in ahi. Tuni nangin thil neocha, beri jong na pailhah thei lou. Nang sanga hat jo kanei chu. Na, beri cheh ma nang sanga hat jo ke, ju don jong nang sanga. Na, guchat jong nang sanga thil tam ana gu thei, ana gu kahi mai ding chu. Amavang Jesu Christa huhdampa dinga, huhhingpa dinga kakisan jan a chun, hiche jan a pat in tuni chan in kabol tapon ahi. Pathen loupina chang hen lang. Kapai jeng hi chu ipai ahile, ipai Pathen in atheng dinga eidei hi a chu, Pathen deilou ho chu pai in atheng a ka um in eiti a chu, ipai ahile, tuna hi kipai hi jeng e chu. Na, tunin. Hijeh chun tunin kan kote, tuna hung ho jouse, hoitah in kingaito hitin. Hoitah in ngaito hitin. Ve hite. America gam a thusim khat sei kating. Linda kiti khat hi ana um in, ama hin ju don in, beri achem in, khamthei jouse abol in. Bol lou anei pon e. Ji jong anei pon, ji jong anei jin e. Chuchu hethem un lang. Mi jouse ji tobang in anei jin. Ven, nikhat hi athi dingin ahung pot tan e. Athi dinga ahung pot lai hin taxi a touvin e. Ven, taxi tolnun ahat, hat la, hat toh la, speed na hat tah a atol lai hin ven, window a chu kikho, road na chu kikho la, alhoh ta jal jing da got na hile, ven ga kikho ahile, driver nu chun asam a man tan, brake aman in, lamlhang lang a hin atoupi tan ahile, ibola hita chu kithat in agot ham ati ahile, aman, tua kan sei ho jouse chu kabol lou um tapon, ven kithi le nom tante kati jeh a chu tunia hi athi dinga kahung pot ahi ti chu. Taxi tolnu chu mi pengthah ahin, Christian nang tobang Pathen tahsan, kei tobang Pathen tahsan ana hi in. Phat na chun thingphung lim noi a hin atoupi in, Jesun angailutna thu ho asei tan ahi. Ven, hiche chun, hiche naughty nu chu, akijoh nu chu, ahung pengthah tan, Christa chu huhhingpa dingin ahin kisan tan ahi. Amen. In lama kile tan, na, in lama kile tan ahile ven, tunin apengthah masanga pasal khat in juhai ana choi in, juhai ana choi tan donkhompi dingin. Pasal pan ahin nui masanga bang bangin aga nuisat in. Linda chu anui tapon e. Ju hin sung tan, Linda in akampau hung kikhel tan e. He o, sung hih lai in. Tila chun sung loi in, atin. Hiche ni chun sung hih lai in, ati tan e. Akampau hung kikhel tan e. Abanin ven masangin nupa bangin ilunkhom in, ju le sa idon in, ine in, tunin keiin Jesu Christa chu huhhingpa dingin kakisan tan e. Amen. Tuna hi ho cheng cheng hi tuni ahi. Tuna hi ho cheng cheng hi bol talou ding kahitai. Tuna hin Pathen deiya, Pathen in nathen ding ahi ti jeh in tuna pat a hi ken hinkho theng kaman ahitai. Lungset tah in kakoma konin che tan atin potdoh tan, asoldoh tan e. Tunin kan kote. Hijeh chun tunia ithupiu hi ahile kisuhtheng ding tin ahi e. Sopite, na. Hijeh chun hoitah in ngaito hite. Ven. Ucha thum hin anu birthday amanpi uvin ahi. Anu birthday ni hin present abol cheh uvin ahi. Khatnun anu sangkhol achohpeh in athah chu a-ahpeh in ahi. Abana nun anu duhna nehthei atui pen khat acho in, he nu nakam kan, tin anu chu anehsah in ahi. Athumna nu in ven thil achopon, anu masanga hin adilsu in, He nu, kadam sunga nangma deiya hinkho kaman ding ahi, atin anu anga akipelut tan ahi. Hiche chun achate thum chunga chun akipah soh kei in, ahivangin kahinkho lhum keiya, He nu, nangma deiya hinkho kaman ding ahi, tia anu anga kipelha nu chunga chun anu kipah pen in ahi. Kan kote, tunin pate nute ho, nungah gollhang te ho, ven, na umna konin na khaini pu aum ahile paimang in. Na. Pathen in, Pathen thupeh chu, Pathen in kisutheng in ati ne. Na then ding kadei ati, tunin, kan kote. Beri na chem ahile tuni hin na choi ahile tunin noi gep in. Pathen in na chunga kipah ding ahi. Tunin, ven, hoitah in ngaito hite. Ahilouleh jousei nahi ham, jousei nahi ahile tuni hin Pathen in na then ding ati. Tunin chuteng le o, ven, na vaichat jal a, na kani a na che jing ahile, tunin, o, Pathen deilou ahi jeh in, ven, kani jong tongkha hih. Hijeh chun kani a na che a, nehna ngol a na thi ding jongle Pathen min in thi jeng in. Na, Pathen min in thi jeng in. Tunin thi hih ve ta chun, thi dingin um le chun thi hih ve ta chun Pathen in. Paitan tunin kan kote, hijeh chun. Jemti a pai in, nang bol ding chu ahi, Pathen bol ding chu aum nane na chunga. Duchat theilouna Pathen in abol ding ahi, na. Hichun nang bol ding chu bol in. Tunin, kei sei hipon tuchung i Pathen thuphon in ven kisutheng un, ati ahi. Anina, point nina, chomchan sei beng kating, gamsung sutheng un, ati ahi. Kei masanga jan hi langa jong Pu PS hon, amasang sanga jong, thenna lam hi iha seiuvin kakipah in. Gamsung sutheng un ati. Psalm number 24 chang 1 na, vannoi leiset asunga thil jouse hi Pakai a ahi. Tunin Pathen in ipu ipa teu gam beh khat khat hi vekol dingin eipeuvin, eivetkol sah uvin, ipu ipa teu. Gam hi leiset hi Pathen a ahi. Tunin kan kote, ven, tuna Pathen in gam beh beh, abeh, abeh a, mopohna eikipe chu haosa ahi, kei gel a. Ven, Pathen gam ahi, Pathen in sutheng in ati ahile, Pathen in mopohna eikipehna i gamsung chu tuna, kani ganja dum kiti ho chu ven, tuna dinga iphal lou le athi, hiche chu Pathen dei ahi jeng in ahi. Na, tunin, iphal jeh a chu, gam chu, sunga chu min atu ahi e. Hichun kan kote, ven, Daniel bung 5 na ve le hen, chomlam ga sei leng. Daniel bung 5 sung hun, Babylon lengpa Belshazzar hin, Pathen khona ju adon in ahile, ven, tuni hin ipi hung soh am, iti ahile, banga hin khot ahung kijih in, khot seh seh, Mene, Mene, Tekel, Upharsin. Daniel, achomlam sei leng, Daniel chun hiche banga kijih chu ale tan ahi. Mene, Mene ti chu, Pathen in na lenggam beina ding simtoh sa akoi ahitai tina ahi ti chu. Tekel, Belshazzar lengpa te nan lhing jou tapoi. Parsin, Na gam hi Medes Persia te Pathen in ape tai, ahoppeh tai ti ta chu. Hiche jouva chun Medes Persia te ahung chomlut in, Babylon lengpa chu alol atan in, agam jong midang achang jeng in ahi. Pathen in ape jeng in ahi. Ibola kaga sei ham iti ahile, Belshazzar chu Pathen in ibola agam chu mi apeh ham iti ahile, themputen Jerusalem temple a sana khonte apa in ana chom ahin, BC 586 langa. Hiche a chu ju adon ahi. Hiche a chu khona bon Pathen, ju adona Pathen alungnat thei ahile, tuna hin kan kote na Pathen gam leiset, Pathen chenna natahsa, hiche chu nangma deidan dan a, aneipa deidan dan a namat louva, kamat louva ahile, tuna hi Pathen in ichunga hi iti lama thu ahin tan ding ham vang kahepon. Belshazzar lengpa vang chu midangte gam ape jeng in. Hichun tunin kisutheng hite. Na, imat dan, ihinkho man dan jong kisutheng hite ti iseidoh nom ahin. Achaina pen in, ikisutheng ahile Pathen kipa ding dan iga seina tekahnan. Kei ga sei inge kating, nahung nui jong le phantin, nanui lou jong le phantin. Voluntary evangelist a kana chen, kana tong in, ka gollhang lai in. Dongma kinei le, dongma kinei le, eisuboi ding ahi. Kong ni tolkhom ding chu kihat lou ding katin dongma kanei pon ahi. Eidei cha jong um thou ve khu a. Numei ho hi, pasal adei cha uva ahile, aumdan uva kihe chu. Na, aumdan a kihe thou ahi. Eibol dan ho na. Tabang a kihe de. Kan kote, hiche ho lah chun khat sei leng. Lhagao pui le a khu. Hiche, Pathen Lhagao in ana man lai tah in tin kating. Reverend Haothang toh Evangelist Mangboi sita ho ahin. Sagolmang langa khu khat a camp, revival camp bol uvin hichu lapi na mang uvin. Ahile nungah khat hin, nungah khat hin ala a khu ana pengthah ahi, hiche la hi. Asempa ahol in, adan chu mu e bang jong le kicheng titi le ana nom di dan chu. Eihol hi chu. Ijeh itile la a khu ama ana kisem thah hi chu. Na, nungah khat. Hia chun kachen e. Thusei a kache in. Ahoi thu in ahivangin, Amen kati pon e. Ipi ham itile, kong ni tol leng kahat jou lou ding kati in na. Hiti chun ka um in. Kum 31 ahung hi in, Pakai, nana katoh khompi ding. Tuvang neipe tan katin kathum tan. La sem kahi in, la vang kasa thei pon. Ta R S Paul, Pastor Letsat, aman ministry khat abol in, he o lapi khat nahin sempeh in atin. Kasem chai in, ta Pastor nu kho a, la hun nei hung hil diu ti nungah gollhang a khop kaga che ahile. Tua Pastor nu hi chowkidar a na pang ahi. He. Chowkidar a na pang. Kavet na hile langa hi ngailutna lut chat jing. Langa. Lut chat jing he ta ta. Evangelist, voluntary evangelist nisa lhun kim hi chu. Iche a le nungah thah kimu mu jeng ahivanga, ahoi atama, tama ahivanga, ingailutna hi alut umlou hi chu. Pastor nu khu, aka khat vei, nilhah khat kamu a chu, lhun kim nilhah a kamu a chu, lut chat jeng ahi chu. Chuvang hi kati tan ahi. Ahile hi phat na hin, ken jong ven achomlam sei le, thil khat kaseidoh nom jeh a kahin sei, keini kikah na. Achomlam sei leng, hi phat na chun ama hi kahin jol tan ahi. Kahin jol tan ahile mun khat na hin, Rising Day man ding kati uvin Gospel Action Team te. Hiche kho a chu nahung ding, ikimuto ding, ti e. Ahile, hiche hin, kei jong kakinem lheh jengin. Kakinep dan dan chu ijeh inem itile, hiche ni a hi, anopna, anop louna, sei ding ahitan ahi. Na. Hia chun, kanga tan ahile hung talou chu, pastor nu. Hung talou. Mi lah a kaum vanga achanga um kabah. Nangho jong nei diu chu. Achanga um kabah jeng ta. Ahile nilhah hin. Gollhang khat hin lekha hung, kakom hung tin le chithi na letter khat ihung pe, koiya ham kati. Chongboi a ahi ti. Thek, ati la hung vang hut. Hung vang hut jeng. Ahile, hiche hin kasim tan e. Tilai a phone umlou lai hin na. Kasim tan ahile. He o, kahung nom mama in hijongle kahung thei tapon. Hiche kakamcheng hi kahin jih e. Kaga vetsuh ahile. He o. Insunga tu le be, nu le pa nasol nom phat phat le nahin sol thei ahitai. Kan kate. Hiche a chu, mi hi a la a chu, koi um lam jong kahet nange. Koima um lam kahet tapoi. Action kathoh ti la chu, Christa sepai ding ahitai ga thot khot hi gi ti ma chini ot. Henu, henu. Kathanop dan dan chu action tho jong la ki, ti la ta ki, kichop jeng e. Anop dan dan chu na. Kan kote. Kan sei ding tai, ajeh khat jeh a kasei. Tuna bon, tuna hin, ven, mi khat hinkho a dinga, nungah khat ijol a, he o, nanga dingin kanom tai, ati anop dan dan, achuti a bon, hichan gei a bon, hichan gei a anom ahile, Pathen in, nathen diu ahi, atia, athupeh in na, ven, thenlouna chincheng deh le don khamthei Pathen deilou chincheng chu paimang tang o, tuna mon kei bon chu pastor nun, he o, hin sol tante abon ka kichop jeng a. Pathen chu iti nachunga kipah da di. Na, tunin. Paimang ta tun. Le mang jeng ta na, paimang. Tunin, Pathen. Hia chu tunin, kachate nathen ding u ati, hijeh chun tuni hin. Tujan, tuni a Pathen kisuhthengna iti hi. Akisuhtheng nom jouse Pakai koma ikisuhtheng diu ahin. Tua hin la khat isah diu ahin, la hin hol un tin, i Pathen un, keima nei vahchoi teng uleh, nachung uva kakipah ji e, ati ne. Na, keima nei vahchoi teng uleh, nachung uva kakipah ji e, ati ahile, tun la khat sa hi tung un, la khat isah chai chai teng uleh, taona ding kahin sei ding ahin, tunin Pakai, tunin kachunga nalunglhai tai, nacha kahitai, nang katahsan. Amavang tunin kisutheng un neiti thupeh ahin. Tunin hiche kana neh. Ahilou ahile beri chep khai ni nen um ahile. Pa, tuni hin nathupeh bangin Ka paimang tai. Paimang hitiu o, tunin. Chuteng le, jousei nahi jongle, Pakai, tunin kathen ding nadei, jousei hi, tua pat in sei tapong kati. Na, chuteng le, jou le nal a, mi lhem jou le nal a, sum vei kan nahi jongle, tunin bol tapong kati tin, Pathen koma ikipehlut diu ahi. Hiche point khat na hin tin, anina a, Pathen in lhagao mangthai, na, lhagao mangthai khat, leiset pumpi mang sangin lhagao khat aman ding ka it e ati. Hichun, lhagao mangthai simsen lou ho hin Christa ahin tahsan theina diuvin, lhagao mangthai te a dingin taona inei diu ahin, keiman amen kahin ti a le, keima phat hichan chu ding te tun, la puitute lang hung uvin lang la khat sa hitungun. Hello, hello. Ka lungsung se bohnen sa chu. Hello. Ka lungsung se bohnen sa. Na houin hin sem thah in. Na houin hin sem thah. Asunga hin na o